Masidi karam tawani nupi tabra nang imung da sangwasalo ay thabak ama pangthoki na ki namang da tawrawadi na shuna shado nungai tabayai sangwasalo ashumna karong na haibadagi ma ki nupi simlado ado mag imung tamna sangkirami haujiki karong ado mangola da fami numid asidi phajina mamsilako matam haibado oirami adu bukarong makuta lartin pudo namatasum paibanati mai langswa mati yaudi adu masanu pigi sakpham adudi adumak mayek singna urami makol adu thangali aduga lairol ma sholi para prap changsilai aduga masanu pigi mamaida makhut aduna sarasira nali masanu pirom phibami kai kai masi lengna adumak tuminilai nungna sab mitamamugum lairibado karongna isa thoibi nang butabra ipana kauri sitarabadi anagumna nahakpu taibong makhalado mukta taro si tarabra isa thoibi ipana kauri sitarabadi nahakpuni ni hairibasi isa thoibi asumna karong makot ani aduna masanu pi adugi maring baladuda paiduna masaduni i ngaihaki matung mahaki masanu pi apikpado wakhal lakpugumna sor sauna holai aduga ipa ayamna kiye isasi kainong matawi isasi yamna hainadri pa angang masado law khongner kapkhalai angang aduna kapagi makhol tabada imong da lairama simla dasu mapal sentoki haiduna tawi adubu mapuroibna thong ado mapalom dagi adumak sena lonsin khibana mahak ado mapal thokpa yakhidri karongna shathoi sesi taibong wakhal taro lepa laitena karong ado laisol amagi matung ama amuk ashum sholi ashum na mathang sholakpadagi mahangna khangja haijaba laisol singado chola matung mamai thangda masanu pi apik pi ado taibong wakhal khajik phajina lakli taibong khal tarakpada ipa ai sak yam nulami sak loirabadi sakita sagi ipa angang aduna dum hairakpada imung da laibi simla ado sakhom tamna prap sangkhri karongna sa thoibi nanguna sadu karimata daudabra isauni ipana hairibasi law ipa ge mung da sanglasi haujing matam si thengli namana ni sak adunga hak lairabadi loigi hairagani law sangasi masam sap yum khalamadusu angang adugi karong na masamado phajina semli adubu mamai masul musin mubadudi adumak muri mamit adudi tapna adumak handugum hanjilakli asham tauna karong masanu pi adu puisanduna imung tamna paraprap sangai simla su sak adu thongkatna bagi damak khona jari karong na khangli masanu pi asi apuna ba mana pubugum tauragani haibasi khullasi khara da oirabasu safana bagi damak sangeng taurubasi isa sina ba thokka samana ruri aigi sanu pi gi masa sida karino ngai haki mamang da khibasina do bo phari nupi nang bu sak loiga da ba kayam walibano loisilaklo angang asisu sak lami haidna ningai tawraga lairibani haujik tada asumna makhoi imung manung ado numidangi matamo silaklabada simlana sak adu loisina bagi da makkan hotnari simlana sak adu loisilama matung ngantana adumak sak charga masanu pi api sak adu tumna bagi da mak thiamdra laknari amaromdana kamdauri khullakpi gi mayumdani khullakpi gi masado ngasi gi numitadi khara nungai jeramdi wakhal adusu mahak asi ipak paksana adumak leiri wakhal yamna sakphok lambado haujikti khangpi pikselakdi mahaki wakhal khali basi asini mahakpu kana gumba abana hat kadabagi lumduna yengchinduna leiri haibasi asida adumak khanduna leiri mahana khwaidigi thajaba khullaski pukok oiramba makhoi ahum aduna fauba mahaki mafamda sauna minam lambado madudagi mahak miyoi kana mata thajaba ngamlamdi thaimi yadusu mamsilakla matamasida mayumda adumak hankhirami haujikti khullakpi do khunja khara maga adumak leiri puko ga leitabani athuba matamda puko khara hapnabagi damak thaurang kaya amasu sinarami ainadi thajaba maga loina namakhoi singado khullasi pukok oina aigi puroibana hingningaida hapkhibani ko adubu ngaside loinamak ningba kairi adubu karigumba anaw puko khallaga hapaudrabadi khudong thiba tarakpa haibase soidrabani masi pumnamak aina mayung yabadi ngamloi panthaba yadi hantak hapta asigi manungda anaw puko khara khankhatrabadi khudong thiba soidna taba tari
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ? ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯦꯂꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯐꯩ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯠꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯍꯦꯟꯗꯕꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯪꯕꯨ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ? ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯥꯕꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤꯒꯤ? ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗ꯫ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯇꯨꯞꯄ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯉꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯐꯥꯎꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯇꯝꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯅ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯎ ꯋꯥꯅꯒ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ? ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪ ꯌꯣꯠ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁ, ꯀꯥꯎꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯄꯨꯔꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯇꯨ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯇꯦꯛ ꯋꯥꯇꯦꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯣꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯝꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯊꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣꯗ? ꯈꯔ ꯇꯧꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎꯁꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯗ꯫ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤꯔꯥ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯤꯜꯂꯝꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯕꯣ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯇꯦꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯍꯟꯈꯤꯕꯩꯔꯣ? ꯏꯔꯥ, ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯈꯩ ꯌꯨꯗꯨ ꯄꯤꯊꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯡꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯋꯥꯡ ꯅꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯅ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯝꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤ
ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯈꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯎꯛꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯁꯥꯡꯕꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯀꯟꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯠ ꯋꯥꯏꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯨꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛꯊꯤꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯄꯟꯊꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯔ ꯊꯨꯁꯤꯀꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯉꯥꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯩꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯔꯨ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯗꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯎꯔꯦ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯥꯗ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁ꯭ꯔꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯥꯒꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯒꯤ
ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯌꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯊꯧ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯔꯒ ꯐꯪꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯨꯅꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯥꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛꯅꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯌꯥꯡ ꯄꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯄꯟꯊꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯇꯝ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯏ ꯀꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯤ ꯀꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯈꯩ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯃꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯇꯦꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯃꯛꯇꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯈꯤꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯈꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯥꯕꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯪꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯈꯤꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯇꯨ ꯄꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯟꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯛꯏ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯨꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯝꯁꯨ ꯁꯝꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯔꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ
ai yum pandrabasu yaida adubu ima mahakna laksa khudum sanabagidamang hotnarambado adumadi ai hak ponsia sin lairi makai kauba ngamlaroi ima mahak puksel sengba sengdaba haibadumadi tonganbani asum no mama masadu wari kaya sara matung numidanga thangzilakpada adumak tumnabagidamak makhoi gi kada sangna khirami amaromdana kamdauri khulakpi gi mayumdani khulakpi gi maning thongadomda nga saidagi pizza induna singjangna mayaptuna adumak pela ado sangduna lairibani mahaksu pranado prokrok sai nga saidagi ngaira se phauba khulakpi ado hauzik phau thorak taba sidama sado asaubna iroinari ta sengna hairabada pela si masani pa paiti ado men man taduna mafam khangna mangkhibado khulakpi sina thogan mani khan asauba amana adumang iroinara lairingai handak marak pukok ahum maduna makhoi gi mayumda singnari bani haiduna amuk lakhibado madudagi hena mahaki asawasi yamni henkhri mara maduna mahak adusu taibang wakhaldagi khara nathaikhri afafata khantaba ngamdabi miyat mipulgi thabak asi tauningbugi maya idea dumak mahaki masaruda selak libani adu matamasidi yamna thengba haibado oirami maramasina khulakpido nga saina adumak ngantana tumthakri madupum namak asi pela adudi kari mata khangmanati mahaki masa asida karigumba afafata khanthadabagi myulado aduna ngamduna adumak hauzik phauba maningi thongmaya aduda adumak singjangado makhot aduna sena pai sangduna leirami thoklakhisino thoklaktri phawdi sangadabani hek thoklakpada aigi khunasina pairiba singjangasina kaag hatadabani nare leirabadi thoklau masilladda adumna murum sholi adubu yom masida yarik liba khunjana hap makhoi nupi amadi nupa khara ado ahingi matamno shilaklabada makhoi singadusu loina maktum thanakhri matamasida tum thanakhri makhoi miyamge maraktagi nipi amakhak nikap thoklai nipi ado atei kana sunati jimingla naha oiribi nupi amakhakni mayumda mahaki nupa amadi masa nupi singado adumak laihawi khulakpi gi mayum masida ngasidi mahak ado pali naina lekpado makoi gi pali tabagi damak mahak ado lekpa lakhibani pungmu kya taraba sano pokse on thongna nungai khidrina ko ise tabro ise karino jimingla kaidorage jimingla na ise ai pokse amna nungai raktri khonga mukta hamgi ise ngai bigera nupi aduna ai thaleda kari mata tawroi salo akhulakpi gi mayai ka da thaliba letan thawmai du paraga salo ai amna tumningi asi haiduna tumak nupi ado tumthakri jimingla se upai leiti punga marola manungai tabani ngayak ta fawdi ngai bi habani atai singa sidi khullasigi mi oirabasu masak amate khangna banati phai ise nangi su matam lakani ko sale asumna jimingla ado makhong hamning bagi mayaina phuk hagoli aina inba phi adu bukai sakhrabano khoidei asida lairiba khulakpi gi phi ase masi hektamak illaga thokhragi asumna jimingla khulakpi gi phiyan di aliba marang turang laba phi adu illaga adumak letan thawmaya du pai maning thong adomda prap thoglai maning thong hangdorakpagi makhol adu tabada thongjil mapal aduda ngasai makai sangduna lairibi pela ado illamba phi ado makhwang di yapsingkhri aduga makhona pairiba singjang ado wangna thangalai khongpham semduna laikhri thoklakhiseno mangak samaduda singjang asin yangadabani masil maya ado kraksi mamit ado irau launa ado mak akiba phanglam midyeng amaga yengduna lairi matamasida jimingla ado maning thonga do hangdoraklaga letan thawmaya do pai prap thoglai makhong ado kan thorakpaga pelagi makhona pairiba singjang ado sapu kana amuktang khulakpi oiraboining mangak samapadu di yantarai haujikti jimingla gi mangak ma sagado tokhai tagri lauba fauba karibata nangaudi maningi thongdudagi goro untharaga adomak juri makhaduda targa leiri masadun imong adomda phairaga adomak khaithakri pelado kamdowi adunidana nahaki matam loiri aigi samang khibasi nangna thokpani ngasidi madugi laman khumlabani pelado prap mayo maikai tamna adomak sen builak poi tawkhri
Mara Laitrabi Zimingla ado, Pali Nairibani Haidana, Khullakpi Mayumda, Ahing Yarek Piado, Hauzikti, Kangu Takta ado Makoka Masaga Tongan Taduna, Asibage Kiata, Jingna Pu Kirami. Adobu, Ahing Yarek Liba, Makoi Singado, Ahing Sida Tauribasi, Karima the Kanki Banati, Makol Moa Tokti, Nungain Tum Tarakpa, Matang Haibado, Oirami. Amarom dana, Taraimado, Mama will lack Pangaiba oina adomak tongado hangduk laga, Mayai Gadda, Urum Tauragalamani, Matamasida Mahaki Mama Pelado, Mama Mamit Ado, Ina Puntai, Makul Aduda, E Taira Singjangna Pai, Mamit Adukani Yangdana Adomak Prep Jangsila E. Taraimado, Mamit Pang Torakpada, Mamagi film over the Mahak Adudi, Kangpre Kangnamas Hado, Kangjang Jonghol E. Ima Karimatauno, Imana Taurak Liba City. Nasapom na mag-aduso, ngak na itay-itay Ima, kaday sa loob no ima. Pelado, akab minok amanok laga. Ay, isagin laman kumlubani. Nga sidagi awawapom na magloy na magkukli. Nama ay gining matungli. Nga sidagi di, isabo men mantada na matong maram kang dramangan kibado. Madugi laman, imana singlabani. Asi haidu na pelado, makuta pairiba, Singjangna do, lengda thongno na adumang maninga do na prep siyangkri, mamagi mataho do ubada, Taraima do wa makata abang amjadi, masado tak niglaga do machi lengda na laysari. Karino, ay imana nga si taurok libasi. Asigum luwa mihat biya siga ay matam kayam ko'y nalay minabang amgadoy no, ima oira basu ay tasinga tukasay, amadi ay tamoy sing na akiba pawi. Karino, Khullakpi siraba. Ay haki ibong paitigi marampom na magti. Khullakpi mahana tuan mani haidana. Ay kwa imana kalibasi. Masibo asyong buhay gadra. Asyong na Taraima do mamagi mataw sita mahag ado. Akiba amadi. Tugas saba hanggoy bagaloy na duna ado mama sigalay batari. Hayeng nungan bada. Khullasi karama pipam do oirak pa haibado. Madugi kalubada Taraima do. Mahag na oy na. Wakal yam na wazirami. Mapita na adumag mahakit tumpam kada siyangkri. Adu ngay hakta oirabasu, pothana bagidamag Taraima do honarami. Mama adu diya shomda, pibam sadaba amada, maning adu da kongrais sa nafam. Adu ga masapay ti adu kau-kauduna, tengthana oy nakappi. Makut masamamay mamit amadi, makut na pairiba Singjangna adu su, ike ngakta ngairi. Sikraba ni haidana mahaki masanu pa adu, kanjaribani. Maming pan-bandana, imana tauriba si Pelabra, imana tauriba si Pelabra. Hai duna do makapsari, angaw bi amagi matawni, mahaki matawasiri. Ahi nga simaktida, amarom na nagkamdauri. Haugsikti, ahi gipong aniga tarak matam haiba do, oirak lami. Tolen gi mayumdani, tolen na madilo siya do, makoyani kaktani, yumdalay ribasi, mapato mga disu, mama tarik thagi mama sikhi badugi, kari taba ingkang tauna bagida magsetkri, sorat loy rifawadi, mahaki mama tarik thado, Yung masida ado makhalakhiroy. Tolen na madilo siya do, nungay na do magtumlami. Tolen, mata masida, mang amakang manglami. Mahaki manglaan sida, mahang na uri basi. Mamangi matamda, mahang na nahaway ringay, uki ba do mag-i, urak ilibasi. Makut mang napay ba tanga do na, maralay traba angang ado. Yet hang mapamu mado, kakiba do, mado hekta magtolen gimamita, mayek siyang na urai. Tolen na do, puglaw hagol i. Mamay mamit ado, humang anapi kangli. Mangoy ko. Ay natawag sa rubagi mahayado ni. Ay napanggi sa batawa ni. Masiboy, natay bang amlaroy drani. Pungbu kaya tarabas ano. Pung di fanyam na tingli. Ngayhak lay rabadi. Nongan fungan butawrak lagani. Hey bato. Nasu na lang sa kibadogi. Irala do maktangdi. Yabudong na sanbido ng ngakpiyo ba, amok tang di koktok samtok piyo ko. Asyong na haido na Tolen na do, mahang na tumlamamo na do, matang makadang falaw na unto i. Ado ga mahaki mola do da, manam ahum lag susun namlaga, ngayak ta oira basyong, potaki gi haido na ado maghipta kri. Nga sayway mahaki mamang na uram ba do, haugzikti amok kari mata ukiti. Ado bu, noong nangan fung tawrak laba, pung ahum ga tarakpam, mata maso ay sida. Tolen na do, mang amakag amuka mga i. Noong alamdagi matamda, mang haiba siri. Mayam na siya adoki matik hay na ba adoni. Sunggali, asing mahekta magtukali haiba do, madumag ni. Tolen, mahaki mamanga sida, mamangi matamda, mahang na tamyat heldagi. Lusiga loy na halaki ba do,
lamida karigomba ama angakpa ama thengnakhibado madumangni uriba losina tungkhringai ahing adumakteda lama khangna makhoido sangari aduda ahing yare khiba matam maduda nipi amaga nipa amaga gi thawai mirelado haujikteda tolengi mamitta mayek sengna urakli mahak ase lamanga amada lairibani haiduna mahake mangla asida tawrami mahangna lairibasidagi khitangdi tamkhri nipi amaga nipa amaga leplibado tolena ure ahanba ubda tolena do adumak ningsingjarei mahangna mamangi matamda thengnakiba adumakni haibado adu mahangna uriba thengnaribasi mangni haibado madi mahangna masa khangjaramdi taibanga chap manaba mang haibado oiram Tolensu nipi amaga nipa amaga nalairiba mafamadu tamna sangai mahaki mamangsida oiba nipi nipa ani asidi taibangumna adumak uri ahing mamiwa yamagum Tolen asum sangakbada makhoi anigi manak ado yaukselakli ahing mamiwa yamagum adumak mahaki mamisida mayek sengna urami adu makhoi ani adudi makhoi gi tawdaba adumak kariguma ama tawduna lairi Tolen sang libasi usinadabagum khangsinadabagum adumak tawrami Mingau thagau basu nungai traduna khaudem sanarei adu mai thong adudi mangon da haujik phauba onsilakpadi tawri matawasi ubada tolensu yaroi khan mahagna hana mingkaurei na khoyani mafmasida kaidarambana aisu lamsang lakpani mafmasida domak lambi khangdana kangau naraga leiri nipi aduna hana khumai mai thong adudi tolende yenglakti makhoi tawdabado adumak tawri aikoina lairiba lamasidi lamhangi lamlin lamdamni mafamasida laklabadi nahak nayu mongo maran yaida hanba haido madi napunsida khalluraganu asimna haidru nupiyado khi nokthorei mama yadudi haujik phawbadu mak wasilakti tolena amuk yamna angakpa amag loinana makha tarei karino nahangna hairibasibo mafamasida lairabadi iyum mongba iran yaida amuk hanba yaroi haiba ta sengnamakla nahangna hairibado adudi aigi nupi ima babadi yumda leihori aini yumda hanba yadrabadi karam tawgani nakhoina upaya mana traga upaya ma tawbiraga aibu yum phawba mukta thinbiyo nipado tolenda mamit khaninga i mamit ado ngaksang ngangi tolendi aduma khanglibani adu mahak manglana sida nakhoi mamangi matamna thengna khibadura haina mak phongdok padudi ngamjadi khangjaba khaktani nipaduna Tolena yeng asum namuk makha tarei ai khoina lairiba lamasi nang kari lamno khanglabra mafam masida amuk khana khongda rakhraba mi yadudi taibang pan khan ba haidumadi oithok trabani yengu maikai khoding makta mapa naidraba lampak asigi pak pasan masina sandok lagalai wasi nahagna satli makai ai khoigi mafam asigum laba hanjin adumak taraga lairagani kaidong nungda nahak taibang pan kumba haibado oithok trabani asi haidna nupa adusu nupi aduta onsilaga khangna no i tolena do makok ngauri makhoi ani gi nokpagi makola duna maikai khoding mak ado khonthange sandora ami kari mafamasi adudi mafamasi kari haiba maming adu amukta haibiyo nipi aduna ho mafamasi ne sajik lampak haibado mafamasi da yaurabadi na kaidong nungda taibang pan kumba yara roye asumna haidna nupi aduna tolengi khudang ado ta paidan singi tawi tolengi masado khapsing singna throk noma i ibung tabro ibung mahaki masanomrak libedo lusina kana hawdorakpagi masanomdo oiramli tolengi mamai mamit pumbado humang anapi kangi thuglaung hawgalai maikai khodingmak ado koine yengi ngayhak tangi mahaki mamisida lampak amadi nipi ani gi saktamado mayek singna uramlaga adumak mami samkhirami losina ibung tabro gyan tarabro ibung kaidoragi ibung se isingse kita takselo nakal de lairiba ising ado tolen de lamna pithai tolen ising ado yom amani thakpadagi taibong wakhal mapung phana lakli sora asang mohondok jaraga losi nahak na hawdok lamdrabadi ai thawai ga haksang ji khainara masu yai ko onthok mang khaibaduni ai ni ngasi manglibasidi losi adudi tolengi wakhayadu tabada ma shado pakhat pa ma yauri ibung kari haibano ibung na hairibado
ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯅꯥꯍꯩꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯗꯅ ꯄꯨꯡ 3:30 ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯤꯜ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯤꯜ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯅꯧꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯁꯤ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯤꯒꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯟ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯗꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ꯭ꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯕꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯆꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯒ ꯄꯣꯊꯥꯖꯈꯣꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯞꯐꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ